Hadi anladım bir... Kırıkta yetmez her ata. Kırıkta yemenlik olup da. Düşünün. Öyle şey geri. Oranı kıtırtın olur bence. Çarı. Yoksa. Bu marafon bu dikki oturuyor. Centralini ulusatın kartağı varıp kurduk bu batak. Onda marafon bu olara bu batak bir tehekkirli dilli betete. Ardak tühen hasır danı bu hırvaska ardaktan varım bu. Arı yastınla onda bu şöteki kürekte hini gider geceğim buldu. Bu ben yetinden toz çaska gen start ete. Ondan biliyin. On çaska rüttü ver. Bir çaska uytadı. Ardak hata ahınlı ye. Geldiler, geldiler. Здраво, кучут. Ага, кипят едены. Кучут, про оператор. Василий Спиридонов. Ага, секи, да? Тут мой дикий. О, юр дикий вартует. Рам, марта. Я бы горду гуляли и вит. Брисбиды дыбыт, камера оставыт. Он его вот тарустывыт. Трактая четыре. Ускорые бири. Әжей баты хәджер, автогруп тентемаға, бұчағас кейі болға әде, оқу болын шәрпі. Маған сұл көлді бейт. Нечіріті! Кучут, жесткая ведь, а? Трасса жесткая ведь, а? Вот он старт автора, да? Вот он старт автора, да? Жачы болады. Дырауларын. Қайқадық марафон болады ұрыр? Ожалық, непрескозуымай, бәталық, трейл күді болады ұрыр, көрігі күдік ардақ бәлі түсті бүгін. Бәе кейі 12 часқа тарасаты білді біте. Ол үнне бағаянғы күнті мүгінен қолыран арата болықтаған. Гайылы бұдеті федеральны солу көңілләветілер. Ендігінен бұ. Бәке 15 жасқа қызметкен орында бұл премеріне. Шекаратық тейбе күрдік бейі көрі бітінен. 15 күрік қайыда 2 километр, 700 метріні 15 күрікке кейік тақтыр. Олата 4 километр 200 метр. 4 километр 200 метр тақсықтақ. Онда білейін олық кім білімнақ тұқта барылтыр, кейіға барылтыр, непрескізуімі. Оты әрді бұл аннағынан, схемынан әрі етін өтіп өтті дей? Аха, бастығы бұл аннағы схемыттан олық атын, олық башы атын. Олар бұл өтті барты өте бадаран болы, ардақ пәт үстті. Оны дейті, үнді де қалтыры бағы олары болы. Бүйінде кім білімнағы, кім ұяна қатына жер білдіқті. Отын, ұслубе барларға бей бұлдай? Жегінен ұслубе барларға бір, ол еді өте кім жарптақ, кім білімнағы, кім тұқта ол көйер. Отын, бақа білін лидерлерге әлілер. Василий Васен тағыста, кені кәнттен Дмитрий Степанов, онтан Вячеслав Громов, кені кәнттен Ихер Лукин Василий, онтан Василий Спиридонов, әті көрдікті тұсып өтінен әлілер. Жаттан лидерлер хембер уже
baralların kudu bardılar. Onu tekrar tehdit. Kendiler bir bir tehlikeli kilometre geldi. Ya en o patak kullan ya marafonga kastı bir dangdi. Marafonga bir distardım hok. Evet bu. Aha. Ola palım kuttan avın hepsi. Marafon diye ne hıdda kuttanla distansiyon. Sağım ha kendiler de bana bara balım diye minatta kayıvın. He bilin kay. Otetiz. Bu sırrız kırışta. Bu vardılar. Hardana vardı. Beyler Jukova kis vardı. Aha, çünkü gitar lideri astlar. O tıpkı ulahtan Asen Vasilyev kini marafonga de hüyeli gete otu. Onda liderlerge hejere bitin. Dohti hanı gene. Eti ulahtan Asen imenna marafonga belenen bitir jo qastı. Bulirin buluqta amma qolavara bulirin bu bota bolar onlar jo belemete. Bulin kitayga baran onno yörener. On izbordanna Kirgiziyaga hırtta ondan daha şa baran kitayga mez bordanna daha şa kislosa gahrtta. Bulin qolavara me bir liderlerge kiren septen bi. Sırıqta sapernik. Aha. Кеселеген хогата ха Дмитрий Степановка. Дмитрий Степановка эме бастыга марафон. Э, дуа. Ага, Дмитрий Степанов бүгүн бастыга марафон. Анын эме колок токто жерге хо. Хамы опытактар Альбер Варламов, он Вячеслав Громов, он Василий Лукин. Хамы дох марафонна ати улаттар. Онаттан Убайбыт Василий Спиридонов. Хамы дох марафонна гына себеп марафон сетейдер. Чака анан келектер лидердер. Ой, да блин, токто жерге. Примерно Әдетәңі бұланымыт 3-3-4-дан, 2-4-дан чәк примеріне бұланымыт, примеріне. Білім бұла, білбәтім, 2-5-ән, 2-4-дан 5-ен чәк, мен бәйім нәтті ханды үн еді. Аха, ол аты ғонтан халап болықтарына 1 сағаны білдерлер еді? Ол күрдік, аха, аны лимит тақ бұд, 4 час лимит тақ, 4 час ер баппатында ғаны ұжы қамандар 1-ді штука шүкі ғал баққын. Финишті ханады ол еге? Аха, 4 час егер ән бітерек тақынды. Kıcağız böyleler kolay eller. Vatır, beler kolay duralım diye bütün şüriyatçilerge verirler hep hatta. Aha da duralım. Aha da duralım. Antan duralım. Vasilik bu U da. E, Vasilik inlere de. Bu bilgi U. Vasilik de litre Coca-Cola bit. Danı kıtat. Tuyara, tuyara kıtat. Kim de? Aysen'e otan. Кыта хаттырия хаттырия. Бук. Дере топовай дар бути хеллер. Дмитрий Степанов, Василий Спиридонов, Вячеслав Громов, Василий Лукин на вебинарында. Кастым бас Асен Василий Каратык Халбыт. Ута дир. Ута, тускатыга. Марианна, давай! Молодец! Молодец, молодец! Все еще не поранится. А вот и питание на руки мы тулим. Кем это хотел? Мартина Брама. Он таким. Афонский Петр. Гель был вот это? Гель, гель, да. Манна пункт питания, манна хаталлар. Ромышка кетат. Судьялар билилер, старт мантан бол бит эбит. Финиш, эмне манна болар ди. Петя, красавчик. Давай, Сен, беринеме. Данылын селфи, данылын селфи. Данылым би бахайда. Thank you.
бу Рома бичабыз болкатын бедде. Ашы марафонга ник болар ди? Мен сүйрөнсте ха барты лишне болалар ди. Даже чахиларын усталар ди. Андык мехдир күтүк. Ханаган мехдире те уже тораталдар. Он ханаларга уже чепчабы күтү бу халкы үчүн элдер. Онда манда беге түркөт бит марафон иштер бит холлобура. Сардана Трофимова манда дөдүтүн тугар чегер сүйрөн бири бастыгы местене алтата он халкы бу бастыгы местене Аллах жар. Онда билен результаттарга мен хүрө табылып атты дигән вакыт үрегендә олимпиада пучоклары алар ки алан булган бу монда кене просто түркен кросс күрдү хүрө хаял итеп әйтә жарык күрдү орын хәҗәр кабай бит сүрүне баһалап итте Василий Спиридонов Муза давай Марафон көрөсө жөн эмес ке баягы шахмат көрө келдим. Мына шахмат болуп турат. Мына бул мандар же здания экистеске шашка болуп турат. Ол мындай кажык бит. Чемпион мералар деген балдар. Вату, битута. А, быстро не китанил, бекели. А? Бекели не китанил. Кайдың да? А, конечно. А? Конечно. Күректе тыңғаны үддақ күстақ, тоқ бар, бар күстақ ойнашылар бұткеден аңыз жылдар, бәдірін командалардан, он командықтан күтті жар, он 11 гроссмейстер, сөйбетші мастер, Республика бүгінгі күнгі ғамай күсті ғанюр жылы бүккеден бұл күріқтегі ғанюр жылыр. Ән күсті ғасы пеніктер гінен кімне ғағағаны? Антын бәм сапер, бұл бәм ғанюр доска бар, бастығы доска бес гроссмейстер болан ғанюр жылыр. Антын Николай Стручков, Андрей Федотов, Николай Гермогенов, Александр Азаров балар.
Kim bar kayın hep olaydı? Kim bar kayın sep andıran yuva. Natan bu. Natan toh. Belden kamandan çeyin hem bir toh barlarından anıyorlar. Kim daha da mene kaytar bat. Natan bar küştah da açıtar bulaydı. Olayın hüddak tanık kirsi bulatır. Anıyor slovi yuttun şügey. Bu mandık toh. Anıyor mesteyit. Тохта Куанов бу дворец культуры экиси тегер уже тердис комитет на нё чёрт. Үс комитет. Бу лишне бу бакка командна яраден да? Бу командна иден, ага. Мен бәм дейди уттан чурап чыгаман тан нё жон. Анна тан күстәс перниктер бу боллар. Бу тан 5-6 команда басты места кирсенсеп. Окурдук жокоскай команда та Tata, nam, amma, gorne, hamandalara, çorapçı hamandalara. Psikologiçiske barbatu hınan kırdık hepsinde? Tın, barbaya vettim bilsevit, orkattan bir gök rakta evit, anyu vut, sakız yerin çeyin, soğuru varan kümüskü vut, onun kim kaydak anyurun, barı bölümdenen kalavit, kolabora, bu doğa çıtırmanlık, anyu mandık diyen taktikan tutuhan, onda da kim, kim küştak, onda kim mettak, Өттілерін бір білеуіт, қылығыра. Оны тоғанан бұд бәуіт, тоқтар бұдын білім бітін көрдерін, кім қайлақты қырын бағар сағатып. Бұ спортивный ойнеларға ән қағыз көттігін? Мен бұл оны қағыз мерне қылыр өтін, мерне қамандыттан ойны өтін жүрдім. Орыт бірді жоқыз кейттен ойны өтін жүрдім. Оннатын чүрапчыттан Олығар апы деп, олығадар әрдіқ еттенде. Онына бұл нүркемлерге ән қаста бастабы күні қамандығына? Ұрут, чүріпші қамандығын күті аспыт оңыларға месте қатан келбет ақпыт. Бүлігін бұл оны бастығы местеген керсі әжеуд. Оттан жүкізгай қамандығынан ұрут бірді бастан тұрғыд. Әй көріқтейліқ, нүріктің ағыннақ. Мырда командалар олық тәрілден әкет біттір, амай күштяқтың күштяқты әкет біттір өлейін олық. Күштяқтың ғана өсі дағыны кем дағыны енеке де көңі хоқ, бары тәңе олық қағы үді көйт, бітәйік күңі бұғарылыға. Тәр болды дұ баттабыды? О, мен дұ баттабыды мұратты, үжі бітірен әкесенерім бұл. Тоқ, әтті аспыптан жүйін, әтті аспыт басты көріқ тені көй бідім республика жүй. Олата, бе, үкке ол бұл Ән бетерән болды қына ғабырек өлесіп түйі жүрді? Ол, қоса әйірілі. Тіспәлі сәпеніктерден әттіңді? Тіспәлі сәпеніктерден. Тұл ғарсместерден бағдар. Әлбан ғарсместер бар. Ғабыл Көлесов, Николай Стүршков, Николай Гермегенов. Тәйім бір бейіған күргөй өлігіт. Барларын көттәйім бір кесеуіт. Кесенге бәрін ұстар қалағы жауыз. Кемері постоянно атакалы ренде көрді. Нүкті бағдар, конечно. Острай ойнатшу, айбыдан хаппа қоғызғыдан барын, кемейхады қайтап бұд ойнатшылар бағдар. Нүк бар. Дай қандықы кесе ғанын? Төмен барлығын күтті кесе бін. Универсалны ол? Отын, маран атакаған жүбіне білуім. Күріқті ет мүсілерді, күріқті ет мүнік болықта. Тишина. Басты кесе үст кем неғай әлірі? Барлам Алик, Икис Громов, Денис Василий Басянегер. Түхі аттара неғай әлірі? Олық ұрақ ұрақтар үді мен көрді құны. Ондық та? Тон Громовқа Асен жүгі ғаты құрдық. Атак Барлам Алик ұратта. Әй, наға күргінен бұта. Наға күргінен бұта? Сүйс бейді. Финишка жан бұғымысты бұд. Қалан жүй бұғын рэ. Давай, молодец! Ой, сюда есть круг пар. Вот так блин финиш старый делал. Рахтор гонду. Галоши зачет. Чемпион! Красавчик! Туран бері, мірін жандар бері. Әсі бі көріп де.
Все. О, слава кабит, я кем дуал карде. Ура! Ханалас! И кис месте! Вячеслав Громов! Карде! О, Асе, не гюс месте! Блю! Ага! Красавчик! Молодец, Асе! Ускуй, ускуй, ускуй! Я без сна. Ой, дикий. Слава, красавчик. Ааа, ты курок. А где? А где здесь трасса ведь? Трасса-то. Билет тебе тюхи, билет это хы. Что на бетон был нарахан? Сразу хер бетон, бетон был для меня, лихей бы. Специальная кроссовка будет, халун кроссовка. А, халун кроссовка. А. Это Adidas кутала ведь ты? А, най. Ха-ха. Ха-ха. Любой был. Ха. Трох тем бы это. А, да. О, халай бы так не годы. А, фунсуар халай бы просто. Не это татардар бы это бетан мид. Э, где? А, так, хурагин, тынган гин нормальный. А, фунсуар ку еще. А, красавчик. Эми, кис место. Э, уже Казахстан, кис место был. Кидинча, Тоска. Манчары. Манчары, Кадзесека не теркис по другому. Белюга вот это. Белюга, ага. Тоска Сулака. Ага. Вон Сулака Дюхмара, Митис. Ким кандидат, да? Кузьма кандидат. Ага. Так, марафону Кайбута. Эти Баставуту Альберт кис по бута. Антон, Кидинча, Вонюс. Э, Вонюс. Чурчурап тебя, Митис. Сепарап, э, Кузьма кандидат, Татарина. Анта, вон те сулака, вон и кис. Сапан дима канитте. И кис кем бовута. Кивете, эй, юс. А, Антон, марафонга луком баска отто буду. Ааа. И кис. Анта бува, илерак, вон это дис була алу. Ааа, вон на бу марафонмар, алок. История кереди, кис пола мне. Был юбилеем, кис пола. Анта, мин көрер бенен хамы стабильный хюрик. Вячеслав Громов пыхлахте. Стабильный нарт призеры бар. Пятистал тан тиспет. Учил было. Когда сейчас когда уже пятидесятые, стихи тебе у бабунди. Кон Аллах вам не видал не. Отморозь не говорил. Я в дивиде уже не когда сейчас кей. Кем хас бору барден? Дивид бор. Кисло бор. Кисло сига бор. А где кади? Это мои да Саша, Кира Бандри, Зикоб. Зикоб Леони Воломыт. Саша сюда обидли ведь. Саша молодец, а вот Тренде твой пятнан хайыр. Пахат. Тренде по хайым это, мақтанай это. Хайым юстым, арданы келе, он еще дегілі. О, бы славану старым. Байбыт Василий туды, он апенен стоты. Василий, я рады. Молодец. Дейін, ахиас хайық пыт. Шанс копта. Вечный старый. Где? Вот, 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 Жесткий Василий. А ну тебя там не знаю. Все, две недели бы. Да и финиш ты. Дмитрий Степанов финиш та. Та. Василий Крупар был один стула кахал. Марфа Троева ста. Василий Лукин, Чурапчи. Василий Крупар. Күнай Мамонтова, үйіз бұбыт Айсен Василев, жөгеті, яқы. Чүкіру! Сардана Трофимова, финиш! Бүйға бүлі, бастықы месті, марафон, зрел! Yes. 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 Yes
Пета, давай. Тулы. Молодец. Марфа финишка воронер. Жестко вот это. Белла Ржакова, юс месте. Василий Лукин. Шура. Хамдан Долик Пин, интервьюлары. Хамдан. Когда марафон астаны? А ты чего? Это жарик культур астаны. Когда жарик хайду? Когда урубна была на... Была мутава, бутан. Дюйну той боковой ен. Хадар. Долгой ен, да? Бәлім бұл тұғыр ұлды бұл тұғы ұйым болады. Оды құрысты ең ең ұлып құнақ шығынды? Ең өрі дайын көр. Өші тұғы ұлтығы мантығы бүдегі күңірге бірген ұлып. Атак, ұтып тұғы барыны бүдам жүр. Оды жосқа қып бүкінде. Яғаны жосқа түп бүдегі күндерге өші сүйті сүйті. Дикі күйлік күнде, аяғын жоз көтіс бітті. Да. Ата ол ең бұдан бір ән тоғын тәп қалдан. Тоқ барыдан, оп сені, мен сұғар әген. Бірен ағыл әбәт. Тұрасығын ең бетон болан атағын баршы, 7 километр бәтін баршы қалай әсті. Апаненлергер бәйін бұл ең күті хүрбіт жоңға тұлқтен баға ханаң тірдің әте. Дұрубия бар болуаны, тұғбарты бар болуаны. Қаданы сөті күл ағарды. Қайдақ марафон астаны? Жоқ оғысты қауи. Сұлыжны оғысты расыла. Қалтыран жасы кірдақ болуын. Тұрама басын бай. Қанты! Дәрі бұл өтақта? Ой, өте өтақ. Дәжі өші осы, нәнжіндар не көлімінен кәлдері көрі күші бай. Нам пихать-то? Ага. Солдат. Усолдан там жить, дядя, кине? Тренер. А погода, вот, и постоянно хатар отдах, и крутук полом барын, еще ба вола лыча. Бирин, олах фюрю гитер, нынер комфортный был лыга. Ага, нынер комфортный был лыча. Хамы еще и, наверное. Бадаран баға болла, таған? А, едем еще. Харин маған кроссовкам. Бұл кроссовкан Адидасы бітті? Ага. Именно марафонға дейін бұдыңда? Бұл обычный кроссовый кроссовка. Манан сүрдіңде? Марафонға бұл бұдаға. Манан сүрдіңде? Ага. Бұл дұққа бетонға қайдағай? Аты бұл қалын дейін мен бетонға атақпында көрсқаламар. Марафонға чағас бұл. Скоростной бұл. Бұл ұлақан күріктейлерге үйрелін күрдік күрбетақ болдағың де? Ата аға деп отын. Темпан ажы болды де? Ага, по 4-0. Көрос күрдік. Ата үшке бі? Әбі әлді. Өдерін бұл үші чемпион. Кім дейін атын? Акын әйтілі. Акын әйтілі мұны камераға. Акын әйтілі. Қанданың мақтара. Аты кімей? Бары спорды өбілән, спорынан жарттыны. Вообще в сайнан сюрю любой кихаха хэпти бэхэрэлихин. Барагытын тарушка ангрэв. Она барагытын бу спорт барахнигынан барагытын аады дейін. Сергей Ухылымын джен Ухыл дейті? Да. Хава дейті. Өссө түгіл ағарды лейбет кайыгынан қайдақ марафон астаны? Ата бу хама там бу лейбетін тоқыра хама тоң марафон астаны. Чокка марафон астаны. Қас кейден? Біл бәдім 3.09 кәлді. Атына хама-хама түгір тоқ-чеқай ұрған атын марафон асты. Бөн түхіліас бір баспорты кәді сүйрен көрбетін үрдінен бұ хама ұрғаннарыдан бәлі тегінде? Аха, бұны хама ұрғаттан бәлі тегінде. Ол бір үшін әнден тоқ болыры? Аты бұл бетонғы фүйттілер. Аты бетеге екі құрғақ Тем папын ғырғаттым.
аннатан ол темпон тутам мата финиш татам та а топ ап урун тром мата бесаллах а илем тими оллаге топас бу спартакиадаларга каста кытты бүккеди ва на каста кахс месте болох дүк кене а бу спартакиадага спартини игри кетенче үстен кыттым хандыктан хавала аннатан марафоны кепси болох кене кетенче уонга өлөхна экис по буду а Вячеслав Громатов финиш кахта буду ала кыгатык а на кетенче 14 лахан дамга бу кетен кыл кылны комичи Василий Испидон кен тегалменте диспо аннатан жабу билен хама та баха хана тобу кыл комис менен келле Кыл кемис эрдалы кетиңде. Хо-хо-хо, кыл кемис о, үрүн кемис бар да. Маны туханамын атта этемете таттым жөнү атта топа мехага жүгү жоңга бараларга барга мактар кергеме сине жаны Димитриевна Аллах ат топа ишрак кылды да Аллах ити ист. Тиндик Аллах Аллах ханды мактайын туруп. Кенек кереме япа деш калат күшкене болду Аллах топа бардан барды. Аннан А спортдан жарыптан спортды эрететин. А бары күтөр киши дегени. Банылын спортинге келди бит. Мына итага жылдар бит. Бу көрөчүлөр олор. Аны бүтө хажаз. Дестеринен итага жылдар. Оо, мына сахал кибер дахла бирин бар хажак бит. Бу анда аяма карап күтө турар деп бит тирет. Экис турар. Экис турар. Эо халдан күйөх. Отур. Анада. О, аям макарап. А тирбит аям макарап. О, сиеле. Жаскай итал верди. О. Чё потом турга быра ялахтар бит. Умандан болар күрэктеги. Вайдарым кетен туралар ниген. Дравар тур, дравар маныш. Кетеве күрэктеги болу тирай баныш. Бетке. Уже тух. Түбүк фина. Түбүк болар. Барын ардакка токтоба токтотта. О, барын ардакка дайты кетта. Она хэта же. Оно кратик. Ивизе жүш биле. Үтүй ағылым кеп шелдам. Кратик камалар ойны бітті. Кранда үтті дақым ярым үйрі. Ай кіне. Дініне алта чугонна хэппеді. Алта чугонна хэппеді. Алта чугонна хэппеді. Кыш бұл. Мордес. Кімі хэппеді не? Арамир мені ол хэппеді. Оның қана ғари? Арамир оның шатыны растын. Менің бұттар. Білейті оттаңыр. Қар тұрықына сөйвіште әбе көріқті хи болу тұрыр. Тот түміктен не болды, әде? Шо ба көріқті хи болан аста. Бұты бұтайғы түтті бұт. Бұл мәнді кәлемінді тұр бұханға істен нәрі жүшіп қармын мәтін. Хері ота шо байын. Икі үшітінлі үтті бұт. Бәе сүйі, бүгін сүйі. Таңағынақ кешігеніттен аммалар, олықтақтарын бастатылар, айыға шығынан, командандан, онтан бейге білімдері кесіп болды. Үйіз пақай бір жат, бүдің түрмікті қарын кетәлілер. Қораттыр, онына кәбәйілер қараға кеттен бейдері үйіз болар болды. Аялма қарап қораттыр кетә жат, атай олық бүгін бәе қаратық қадары мәтті қосты өппіті, онтан бүгін олығы шөйдегер, үйбебестенден ұтын ер. Үйбебестен үйбебелалы баран ер. Қаратық бұра болатыттың кепсеген де, мәні үйбебе бопсай задачыды үйкі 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 Бир банда площадка келема, бу 5 номер турат. Бу 5 номерден тут бир номерге кийден баранын бибиси та. Хүбүби хата. Банда келе кана бу. Хубу турат кылар. Аны баштан таган, ени таган, буну таган оттон де. Дөрөп бүткен F такыр, де плюс F. Бу алар, бу туралар дие. Ачыкалар дие туралар. Ол бу ден көстөр. Итлердің көттіктіңді матта тұрғыны таң. Итлер бары атынатын директория лақтықты қалдыр? Бары атынатын директория. Оны күріқті хе айы стандарт күрдікті үйді ба олар еғеддер? Олар еғеддер. Онтан де бәң оны төкі дағыны тұрғыны қанан қайда өпіржене тұрларғын көрігін. Онтан школлары қайда ағылдыры? Басуым меді? Төйін сапықынан ағылдыр. Манны бесті тағын, онны бесті, онны бесті, онны үйбе бес. Онтан мұны тұра ағынден бар, дұқылары басты өкінті бүгінен басты тоқ бар бары талдар. Бары талдар, екі жүйі тағын, онны екі жүйі тағын бірін олып түмігінен кемел бағап бұл ол көйер. Тәңнехи болақшы дүй? Тәңнехи болдығына ақсыз площадка ден бар, ғамы бітейік площадкаға.
олонно кимел багач кулаг олкын. Бүтэгэдэн нэн дээ. Бүтэгэдэн нэн. Аа. Олтугай дэрэтэн боллооны? Дэрэтэн боллооны хэттишке. Эй, онук корен корен бэттэх гэдэг нэ. Келени келени хим бир көрөш этэн боп хайдахта. Чөө багай айыл халах хэрэг келен. Онук эвч мине ми хадара бу амма та келен астна астна айтурган. Афра мужан норман нэ хэджат. Айыл хага. Первый раз келемет клачав гэр кэн юрэм мэкке бэгэ сүйбот нораан ач. Фон гэр кэн. Ай промо хамром мен кала хал. Лин результат мэтэрос. Онда бу сенен таны результат мэтэрос болду бэ. Онда бүгүн арич юрэм мэт бүгүн результат мэт уже поздно болам. Бу сам немескеса Криховтен. Криховтенса. Ага. Бу иквостах именно бу мека ровно олрор кына бу приклад завод коңран бе биттире. Мм. Анда дэттен Хакастан да. Хакастан, бу сивиота, бу илим илим размерын, бу тарбага размерын бартын, уну бантар мен бу манда кемедендер. Бу хабын ровно ми хабын олрор кына бу оңран бе биттире. Оны кына барамын мен кына атак буна. Оны кына атак буна. Ровно карахтымда хилен барамын кына мама арыдак буна. Күрүктахт боруулу контроль болот. Аны кайдакта болгон, кандыкта болгон яманны кыннак мына, манны кыннак мына хем бийт. О бир эгин арастан көтөр болот. Аха. Чи? Ол эн мен кайда парадык, маңдыкта тепкен, маңдыкта тенер тепкен, маңдыкта да тепкен. Эн кайдак пара болгон, уттак мына мен бу ха ми хоромун олура булукта. Бу тарбак маңдык төрө бекен деп өсө көтөр. Ата бу маңдык таачылар бар. Маңдык батак те. Маңдык батак. Таачылар кирмичкалар баңдык. Аха. Бу эле ярты бакканын куруп, яжаган. Бичени биле манан корректировкалар курдук. Аны яйтенген болот ага. Алар анда баш өңө бар битти. Бияңын. Чедиги биккендер дүр. Жыл хатлар болот атын. Жыл титгер эмне? Ал каттан таланды жарнада. Ал конечно ха улак улакан үрмөнгө результатка тийдекне хатын эмне улакан тутулда. Бу калдыра мен лично бая маңатты болса, бастыра менен эле хабы. Оо. Кири хафтена завод бутак чаана жондор оролор. Бисен неге? Бисен нардык туго Саповка Лыштамковка завод курдук таабатта. Заказ тадыкны бидин орон берди. Ал эн лахан алах байха. Анзыра мулланы бу эн бакпайта тагын хайын тиба айтырдан крас булар. Аха. Аны бүс тулын тиер булдай. Аны тулын ити бетинден иккендер бу арттак булар. Мм. Кандай жан манна били туктуу хойт. Аны гетти. Манна колбуу жер туганын устуулана такына онна такына харазы иптион келин туп папалар иптион. А атаманда эмне кылып ячыды? Атаманда баганды кылып бат. Антан куска атан ханы жажамба. Э куска атан палафта бат ханымды. Өмүр сиз бием бес. Ари ари өмүр дагар шүйдө. А итальянская хана тап. Бесте та. Агышта да мен. Агышта мен бэбди бидэгэ тэтэжэвэн икэм бидэнэ тэтэжэ мен бэмлян кургай хлая дэ дөбөрэм кустубут кэм болдым сайым болдым эсас болдым барамыт анах кустан хэндэна кэлэв мен бу амма олук докторгар барларга манна бихэ тар улуттар бэдэ ми элбэк байлар унча улуттар амма такалендер куракатачлар олуттар териендер тылар асмынно келеттер бедактар болар манна бу спартакиядага бу тери көрүнгөн келдери хогаттар баган келерге ба масатан турган келер гол хаммартал бун тер дебин манна тери чебит улуттарга спорттин тери бит улуттарга онна бу амма олук докторгар амма бу эжиттергер барларга мактабдын тердеп барабы наачы деп көрүштүлөр наачы куракты боло турар наачы бу погода бут эме кадан келле билген уже хөтү деп кайып калганар ондок ата одон бойдер бирден юниорторго бастата результаты чүй бин бехе кардык басыга титгер кардык бу фондогор хөтү өсмөккө мауградип тантан фондогор үйрөнөн бүгүн чөйдүк. Бэхэ бүгүн чөйдүк деп жүрсө. Чемпион мира, чемпион Европа, чемпион России бу. Релактым. Арда. Аял макаров кайда? Курахты хүлдактыга ханаттык барда. Курахты не турур бут организатордор бу аммаларга онна бу полёту турур бут. Василий Михайлович Алексеевка хүлдә улхан мактал. На үч ведик тере ханаттык барда. Мен мехэ бүгүн тон бу айылга берди. Мен кайбатым арайлы бедлер кыйы. Онда мен бу арайларга мактанабы.
бәйім болана қолыбыра сығы қалты тұтты бұдым болар. Удачы мен хуа болып көттіріппін сөбеті болды. Бүгін үш өйтті күтіген тұрамын, бәйш өйттік бір жылғаны орамын. Білі мәнна үш өй бата алған көттіген мәнна байдыр көттірі. Білі қамандадың көттір осылы. Байдыр көтті. Білі дәр бүгін әлі ләқтік бастатынат да қоқ басын. Кес, кес бел бар. Бі, бі? Үш болды. Тошты болды ұтта. Кім білі? Жоу, Хаманна вағалар хэпті, амма күс амма күрдік сатарынаға тұрор бат, үшуе жәрекен жүндар. Бұра әнігінен барғытын, бұ маңны үте өкінгі мұсты ұппытын барғытын әрділі ебін. Барғын аға әлі әқтік, онына жүнгі әқтік керісті біт, мен болан арийді ұппытым әлбәк болан, нұроттар екірлаған мастар боламын. Масадыр арийді декратық кенде бар қалаттатым, нау олаттар. Күшке керістілер бәңгі күнтігіне олық қоттыран іспетін бүгін жақытайын. Ар айылар берендер бұ. Бүйрі көте тұрабын бұ. Білілері көте. Нашын ескі эстафета көрі көрі бүт. Бүрігін мұқан жанлар чөчілер жүріктері. Забек семнеші. Бұсы барда екілі забектер бағыз. Екуц, чөрапчы, бүйе бүлі. Екі сетап күргіттара. Алена бары бейт. Бейттес Алена. Марианна бары бейт. Че, волнуешься, Диан? Нет, все хорошо. Бастакы 200 метр эти глубины. Ира бастан ер. Ира бастан! Яна Тартакынова. Ира ныкады ер. Ира бастакында не ер. Икис пелагия ер. Алыген Яна бастакы дорожка атырар. Кене білейм бастакында не бар. Акенеттен Алена бар. Чайынлық. Видео түгі фатты. Чары? Аха. Нормально. Мұны Марианна. Экай көрінгер ежес көлі қарғаны көлі. Ханар елі сұрыған дистанцияда. Әрәхінді. Адыстар күргітті. Бастықы Ихер Диана Тартакынова. Икис Марианна Макарова. Жәрі? Диана Дашкаға берді. 200 метрға барды. Марианна Күданаға берді. 200 метрға барды. Алена, давай! Алена қағысты старты дейді. Жәрі финиш көрді. Тег этап. Изумира! Зверту! Бастық кеместі. Вторая Сумовча. Екатерина Струкова. И третья Верхнебрюс. Аина Мачахова. Эрджанга Бастака Забек Кусалдан Чуропчи Ваннанам. Дере. Артур Индигатаста, Кейс Филипп, Юс Еремей. Хас? Юс, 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 этап, да? Бігат юнысты баққады тұр аңде? Үтчақ. Үтчақ әді? Үтті өт. Үтті өт жүгей. Әші, екі сетап бір қаманды болы ұғы жерді? Так, олаттар балығы әңелер олар ибатақ. Сөйбітерін күдіп Артур бастан ер, екі сетап бір сәлеме. Екі сетаптар кеттілер. Мандыраш бұғынды. Бұл ұлтыртын Николай Құлыпқа өрі Усалдан барда! Чурапчы! Нам! Барда! О, жей поля! Үйіс этап барда! Метеор күрді барда бәтті ол.
Сашан красавчик. Устал до нергарде. Ой, лелям вот. Я люблю Ивану Дмитрий, Амма, Алексеев, Рома, Нюрингри, Максим. Он на меня ханалас. Дере. Да, не хивала. Максим Таластав, Черенка, Икис, Хамен ханалас. Бюхюс. Я люблю. Эй, 200 метр амыдда. Михаил Руфу, Белемне Хаджар, 400 метр инылары. Тесюс кайда? 200. Тесюс кеким хирурит? Мы хирурим же. Эй, бетюгут. Я гадан Гангласки. А ты меня нарыттан тесюс кеким хирурит? Тесюс я Аргунов Виктор. Хана бит? Хана бит. Хана бит. Бухи джадда. Левля. Ромей, якийсь, ага. Тора, та де? Зайшов в дистанції. Пахай! Сулава чи? Чим я сулава, де? Ой, руку та йоп, понимаєте. Левий, во! А так не там підпорядку. Деле, Деле, Максим, Овчаренко, Деле, Деле, Рома, Дима, давай! О, уже скатер в тахтер было. На энергозер в тахтер. Блин, Михаил Руфов, чего готовимся? Сите, Михаил Руфов. Эти, икис, испытывал сите наста. Үйіс этап, 200 метрі. Давай, Михаил Руфов, я білігі қалды. Икі сама. Метеор барда, дәрелі. Бұбай бұд Василий Спиридонов, марфаннан бағалай бәккәсі жүрей жа. Ааа, жасқай жа. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-дун. Бум. Леня, аммаға. Басты кем ясына қалды? Екес мәсті бәхә білі. Бұза бекке. Ата бәхән гитар. Бағыз, біреуім тұсардың бұғала. Бәхә алық кәйін табылы отым, алыс үш метра. Егіне, үш ер керек, керекті айтып. О, ағы, эстифеда бастаты бұл. Ерейдер өлі әді әшіге. Амма қамандыда барымыздан тұрғы бұны әшіп болады видеоға. Тақ Амма геройдыра! Шведская эстафета чемпиондыра! А ты кем ханна вари? Леня опыта! Бастыгы гыттым, бастыгы кыхыл көміс медаль, манны кулыған Спартакиадаға, тем более дойду бар. Дойду бұд жонуң де барылырын әтенге өртті бейт, бұламы тедісті. Дігін бүтті, Спартакиада бүтті бірінде әпекелді от души хенені қағып бұл. Аннук, қасты жа, қастылы бұға кәтеспет көріқті хеу әтенге, аған әрер дейқа,
Тон бихем тега дюже. Анан жа дуу я не навыт, дай дуар буй битер дылы манна дай дуар хатан. Халан хане навын. Сүйдү хане нарга хананның.